ya se mueven los ojos y todo. No te rías. No, ahora no le despiertes, que está súper profundamente dormida. Estoy grabando. Mira, ahora le hace así con las patas, mira las patas. Pobrecita. Le dan espaldas. Cuando tú duermes también haces lo mismo. Ya sé, pero es que me hace gracia. Es que tiene un pie puesto en el sobaco y no para de moverse. Por eso son tan vulnerables y necesitan más que nadie reforzar. Actimel actúa frente a las agresiones externas, haciendo más resistentes las defensas de los niños. Actimel de Danone, único, demostrado, ayuda a las defensas. Por suerte, mi dermatólogo me recomendó utilizar HS a diario. El estudio realizado por la consultora independiente Dendrite certifica que 8 de cada 10 dermatólogos recomiendan HS para eliminar la caspa.